Катша по лесу летала, Катша сказки собирала. А вы сказку слушайте да шанежку кушайте. Лиса и заяц. Жили в парме лиса да заяц. У лисы шуба дорогая, у зайца дешёвая. Лиса всё любуется на свой мех, налюбоваться не может. Перед зайцем выхваляется: «Уж не я ли краса на все коми леса? За мою шубу дорого дают, а твою, косой, даром не берут». Обидно зайцу, а крыть нечем. Лисья шуба и правда дорого стоит, а хвастунья удержу не знает. Как встретит зайца, так и куражится перед ним: «Моя шубка красота, а твоя срамота». Не стерпел косой, отвечает: «Гляди, вертихвостка, как бы твоя шуба до полушки не подешевела». А лиса всё: «Ха-ха-ха-ха». Вот зима миновала, лето откуковало, уж и осень на парму накатывается. Думал, думал заяц, как с лисы спесь сбить. Придумал-таки. «Давай, — говорит, — в догонялки играть». «Давай, косой, — усмехается рыжая. — Сперва я за тобой, потом ты от меня». Стреканул заяц по лесу. Лиса за ним по пятам, вот-вот догонит. А заяц загодя присмотрел берёзовую развилку, прямиком к ней бежит. Лиса уж было и пасть разинула, косого схватить, а заяц шмык в развилку и проскочил. Лиса следом прыг и застряла с размаху. Да так застряла, что ни туда и ни сюда. «Помоги, косой!» — кричит. «Сейчас помогу», — он ей. Заяц не спеша наломал крепких берёзовых вичек, встал поудобней и ну лису стегать, и ну её охаживать в похвальбишку. Сечёт да приговаривает: «Перед нами не гордись, своей шубой не хвались, не воруй ты кур, цыплят, не гоняй моих зайчат, не хитри, не хитри, да не хвастайся». Звери сбежались, птицы слетелись, смотрят, как заяц учит лису, спесь да красу с неё сбивает, со смеху покатываются. Вертихвостка, видать, всем докучала, удержу не знала. Лиса выла, голосила, еле вырвалась. Глядь, а шуба-то вся испорчена, хвост рваной тряпкой висит, смотреть не на что. За неё теперь и правда и больше полушки не дадут. Кинулась рыжая хвастунья за обидчиком, а того и след простыл. Бежит по следу, вот-вот догонит. Чует заяц, худо дело. Куда деваться? Смотрит: лисья нора. Недолго думая, нырь в неё. Лиса мимо проскочила и думать не думала, что заяц этакой наглости набрался в её собственном доме хорониться. Лисята увидели зайца, шум подняли, а заяц на них: «Молчать, лисята, рыжие бесята! Я вашу мамку только что отстегал, сейчас и за вас примусь». Испугались лисята, в углы забились. А заяц время выждал, да и был таков, в обратную сторону помчался. Лиса со следа сбилась, повертелась, покружилась, снова косого унюхала, побежала. Заяц семь гор перескочил, семь лесов перемахнул, семь речек перепрыгнул. У Вычегды с бугра скатился, в трясину вляпался. Вылез на сушу, до того грязный, что даже уши к спине прилипли. Вылитый бобёр. Чует заяц, лиса близко. Увидал на берегу плотик, скок на него. Отталкивается жердиной, оттолкнуться не может. Несётся по лесу лиса, зайцем пахнет. К берегу подбежала, а там бобёр с плотом возится. «Эй, бобёр, куда попёр?» — кричит ему. «Заяц-то тут не пробегал?» Косой наконец оттолкнулся от берега, спрашивает: «Это не тот ли, что лису вицами отстегал, дорогую шубу ей испортил?» Лиса так и разинула рот. Всего-то и дело, что на копейку, а уже за семью горами знают. От стыда снова в лес повернула, косого вынюхивает. А заяц вниз по Вычегде плывёт, себе песенку поёт. Глядь, а на плоту лежит одежонка, кафтан да шапчонка. Знать, ребятня забыла, когда на плотике каталась. Дай, думает заяц, примерю. Лиса по Парме петляла, снова на Вычегду выскочила. Смотрит, плот плывёт. На плоту кто-то поёт. «Ты кто будешь?» — спрашивает. «Я гость московский», — отвечает заяц, на голове шапку поправляя. «А какие новости на Москве?» «Да вот, сказывают, будто заяц лису отстегал, дорогую шкуру испортил. Теперь ей цена полушка». Лиса потрёпанный хвост поджала, в лес убежала. От стыда выть хочется. Порыскала, порыскала, да снова к Вычегде выходит. А заяц почуял её, кафтан да шапчонку вывернул наизнанку и дальше плывёт. Лиса его не признала. «Откуда плывёшь?» «Из Новгорода. Что слышно?» «Да только и слышно, что заяц лису вицами отстегал, чтоб не бахвалилась». «А дорого нынче за лисью шкуру берут?» «Даром отдают, и то не нужна. Говорят, уж лучше заячья». Заплакала лиса и убежала. С тех пор, сказывают, зареклась хвастать. Катша по лесу летала, Катша сказки собирала. А вы сказку слушайте да шанежку кушайте. Лиса и зайчата. Жили-поживали два зайчонка. Изголодались они за зиму и решили весной сладкую голландку посадить. Один зайчонок посадил и другой посадил. Взошли голландки, в рост пустились. Радуются зайчата, день и ночь за ними ухаживают. И один поливает, и другой. Один идёт сорняки полоть, и второй за ним. Дружно работают, быстро голландки растут. Прошло время. Стали голландки величиной с солонку. Не терпится зайчатам. Пошли они к соседке мышке. «Помоги решить, не пора ли голландку выкапывать?» «Не пора», — строго говорит мышка. «Ждите, когда с бекар чашку вырастут. Да снова меня позовите». Прошло ещё время. Большие стали голландки, с бекар чашку. Зайчата от нетерпения аж подпрыгивают. Побежали соседку мышку звать. Та померила голландки хвостиком и говорит: «Теперь пора. Только одну я у вас заберу за добрую науку. Думаете, легко умные советы давать?» Жалко зайчатам голландку, да делать нечего. Отдали соседке плату. «Как вырастете ещё, снова меня зовите, — говорит мышка. — Не то без меня голодные останетесь». Вышла зайчатам одна голландка на двоих. Только как её поделить, не знают. Может, ещё кто-нибудь добрый совет даст? Взяли они голландку, пошли пытать знающих. Повстречался им муравей. «Муравейчик, муравей, присоветуй нам доброе. Вырастили мы голландку, а как поделить на двоих, не придумаем». «Хм, а чего тут думать? Садитесь с двух боков и грызите себе». Не понравился зайчатам муравейчиков совет. Разве можно грызть неподелённую голландку? Пошли они дальше. Белку повстречали. «Сестричка Белочка, помоги нам голландку поделить». «Ай, уж чего проще, — говорит белка. — Один с вершка, другой с корешка грызите, вот и весь делёж». Не послушались зайчата белку. Пошли других умных искать. Лиса навстречу идёт, песенку мурлычет. «Лиса, лисонька, знаешь ли ты, как голландку поровну поделить?» «Ха, как не знать, это загадка по моей части». Взяла лиса голландку, размахнулась, да как хряпнула ею о пень, так и развалила на две части. «Ой, неладно ты поделила, — сомневаются зайчата. — Одна половина больше». «Ай, вот уж беда, — усмехается лиса. — Сейчас сравняем». Взяла половину, что побольше, хрум, откусила от неё добрый кус и проглотила. Зайчата снова недовольны. Теперь другая половина больше стала. Лиса хрум снова отгрызла. А теперь та больше, не унимаются зайчата. Хрум, хрум, лиса еле успевает от обоих кусков откусывать. Наелась досыта, зайчатам два крошечных огрызка подаёт, как две горошины. Теперь вроде бы одинаковы, вздохнули зайчата. Вот и ешьте на здоровье, засмеялась лиса. В другой раз снова зовите. Лучше меня никто вам не поделит. И была такова хитрунья. Катша лэбаліс вӧр весьтӧ, катша чукӧрталіс мойд. А тэ шаньга сёйыштӧй да тайӧ мойдсӧ кывзыштӧй. Руч да дябӧр. Поздасис пу йылӧ дябӧр да пиянсӧ быдтӧ. Казяліс руч, мый пуын дябӧр быдтысьӧ, локтіс пу дінӧ да шуӧ: «Дябӧрӧй, дябӧрӧй, чӧвт бурӧн меным ассьыд питӧ. Он кӧ чӧвт, ме путӧ пӧрӧда да ставнытӧ сёя». Жаль эськӧ дябӧрлы сетны писӧ, но мый нӧ керан. Он сет да збыльысь, гашкӧ, ручыд пусӧ пӧрӧдас да став мукӧд пиянсӧ тшӧтш сёяс. Лои чӧвтны дябӧрлы ассьыс ӧти пи ручлы. Руч сёйис дябӧрлысь писӧ да бара пондіс грӧзитчыны. «Дябӧрӧй, дябӧрӧй, ме тайӧн эг на пӧт. Чӧвт вай регыдджык мӧд питӧ. Он кӧ чӧвт, путӧ пӧрӧда да тэнӧ асьтӧ и мукӧд пиянтӧ тшӧтш сёя». Сэки буретш сэтчӧс лӧймис катша да и шуӧ: «Йӧй тэ, дябӧрӧй, йӧй, ручыд тэнӧ прӧста повзьӧдлӧ. Аддзан, чер ни пурт сылӧн абу, бӧжнас ӧд путӧ оз пӧрӧд». Веритіс дябӧр катшалы и эз сет ручлы мӧд писӧ. Руч ёна скӧрмис да муніс катша вылӧ грӧзитчигтыр. «Часлы, — шуӧ, — петкӧдла ме тэныд кузь бӧжлы, не ас делаысь уйсьӧмысь». Муніс руч эрд вылӧ да водіс кывсӧ нюжӧдӧмӧн, лэччысис кулӧма улӧ. Лэбис ӧд катша да и аддзӧ, мый руч кулӧма. Пуксис и видзӧдӧ. Збыльысь руч оз вӧрзьӧдчы и кывсӧ нюжӧдӧма. Матыстчис катша руч дінӧ да чеччыштіс сылы лапа вылас. Руч оз вӧрзьы. Чеччыштіс туша вылас. Сэсся юр вылас. Руч век оз вӧрзьы. Збоймис катша да кыв вылас чеччыштіс. А руч сэк сійӧс и тшапнитіс. «Ӧні тай, — шуӧ, — менсьым тэ став делаыс торкин. Вай ӧні сы пыдди ме тэнӧ асьтӧ сёя». «Энлы на сёй менӧ, ручӧ-чойӧ, — кевмысьӧ катша. — Ме ӧні пеж, локтӧд моз помӧй кисьтланінын да куйӧд чукӧрын кокаси. Сюй менӧ, ручӧ-чойӧ, кудйӧ. Омӧлиника вевттьышт да и быгыльт лысва турун вывтіыс. Сэк ме сӧстӧм лоа, и тэ верман сёйны менӧ». Руч кывзіс катшаӧс. Сюйис сійӧс кудйӧ да мӧдіс быгльӧдлыны лысва вывті. Сэк кудйыд ӧтарӧ, вевтіс мӧдарӧ, а катша майӧг йылӧ. Сымында сійӧс и аддзыліс ручыд. Катша лэбаліс вӧр весьтӧд, катша чукӧрталіс мойд. А тэ шаньга сёйыштӧй да тайӧ мойдсӧ кывзыштӧй. Тури да руч. Тури да руч гӧститӧдны ӧта-мӧдсӧ кӧсйӧны. Сватӧн да сваттяӧн сӧмын и шусьӧны. Руч ветлӧдлӧ да ошйысьӧ вӧр пасьтаыс: «Ме туриӧс кора гӧститны». И аслыс турилы вашкӧ помся: «Волы, сват, волы ме ордӧ гӧститныд. Зэв ёна виччыся тэнӧ важӧн нин». Талун нӧк пӧжи, волы да пукала мӧтилаын. Тури эз мӧд пыксьыны. Вола, сваття, коран да, ог и мӧд пыксьыны. Ме локта да и пукала мӧтлаын. Локтіс Тури руч ордӧ. Руч вайис паськыд рач. Зэв вӧсньыдика банйӧдӧма, пуктӧма нӧк, пӧжалӧма. Зэв эськӧ и чӧскыд. Да Тури клён-клён кокыштӧ, а ньылыштныс оз сюр. Нырыд кузь сылӧн. А руч паськыд кывнас кыкысь-куимысь нюлыштіс, и абу нин нӧкйыд, бырӧма. Турилы сэтшӧм лои забеднӧ да мӧвпалӧ: со, корис да татшӧма менӧ гӧститӧдіс. Гашкӧ, ме на водзӧс слӧйма асьсӧ гӧститӧдны. Пукыштіс тшыг да и шуӧ: Час, муна сэсся гортӧ. Сваття, волы водзлань ме ордӧ, ме понда виччысьны. А руч колльӧдӧ да кӧсйысьӧ: Вола, вола, сват, ачыс думайтӧ. Тэнӧ гӧститӧді да ӧд водзӧстӧ дерт жӧ вола. Тури лӧсьӧдіс кузь да векни горша джуджыд кувшин. Пуктіс сэтчӧ ма, пызан вылас сувтӧдіс. Руч локтӧ, Тури сійӧс чолӧмалӧ: Мудзтӧдз нин виччыси, сваття, пуксьы пызан дорас матӧджык. Мӧдыс эз жӧ и пыксьы, матыстчис. Пукся, дерт, локті нин да. Сёй, со менам ма вайӧма. Аминь чӧскыд. Руч кувшин дорсӧ нюлыштӧ да нюлыштӧ кывнас. А Тури юрсӧ сюйлас, кыскас вомтырыс, ньылыштас да бара. Ачыс нёняліс став матӧ, а руч нюліс, нюліс дорсӧ. Сідзи чӧскыд кӧрсӧ эз и кывлы. Сӧмын кыв йылыс юммыштліс. Сэсся колльӧдчыны кутісны бара. Кыкнанныс ёна зэв копрасьӧны, мӧда-мӧдыслы аттьӧ висьталӧны. Сідзи и торъялісны сэсся. Ӧні оз и волывлыны. Лӧгасисны сэсся сы бӧрын сват да сваття. Сват рӧдняыд тадзи гӧститӧдчӧм бӧрад кӧдзыд рӧдня лои. Катша лэбаліс вӧр весьтӧ, катша чукӧрталіс мойд, а тэ шаньга сёйыштӧй да тайӧ мойдсӧ кывзыштӧй. Дона Пася руч. Важӧн олісны-вылісны руч да кӧч. Руч вӧлі зэв тшап да вылӧ пуксьысь. Кӧч водзын сійӧ пыр ошйысис: «Ме, — шуӧ, — ачым мича, и пасьӧй менам дона, а тэнад, кӧчӧй, пасьыд грӧш дон оз сулав». Дӧзмис кӧч ручлӧн ошйысьӧм вылӧ да шуӧ: «Эн ошйысь, ручӧ-чойӧ, аслад мичлунӧн да дона пасьӧн. Окотита кӧ, ме тэнсьыд мичлунтӧ и пась донтӧ уськӧда». Оз верит руч, медым вермис кӧч сылысь мичлун да пась дон уськӧдны. Вот петісны ӧтчыд найӧ яг вылӧ панласьны. Руч котӧртӧ, а кӧч сы бӧрся вӧтчӧ да тшапйӧдлӧ сійӧс гӧнӧдыс. Руч ӧдйӧджык котӧртӧ, медым кӧч эз тшапйӧдлы сійӧс, эз тшыкӧд сылысь дона пасьсӧ. А кӧч пыр суӧдӧ ручӧс. Ещӧ ӧдйӧджык пондіс котӧртны руч. Кӧч, кылӧ, кутіс кольны бӧрӧ. Окота лои ручлы бӧрӧ видзӧдлыны. Ылӧ колис сійӧ, кӧчӧс. Видзӧдліс бӧрӧ, а сэк кості вожа пу костӧ веськаліс да сибдіс. Суӧдіс сэтчӧ сійӧс кӧч, вожасис вылысас да пондіс нӧйтны. Нистіс да нӧйтіс, нистіс да нӧйтіс, став гӧнсӧ ручлысь чирйис. дона пасьсӧ сылысь косявліс. Но, шуӧ, ӧні, ручӧ-чойӧ, ошйысь аслад мичлунӧн да дона пасьӧн. Мездысис коркӧ ручыд вожа пу костысь, видзӧдіс аслас кучик вылӧ да шогӧ уси. Ни ӧти дзонь места абу кольӧма сылӧн пасяс. Аттӧ, кутшӧм пакӧсьт вӧчис меным кӧчыд, став пасьӧс косявліс да йӧз водзын менӧ янӧдіс. Мый шуасны бур йӧзыс, кор кывсяс, мый ручлысь дона пасьсӧ кӧч косявлӧма? Шогсис-шогсис руч да мӧдӧдчис ю дорӧ тӧдмавны. Эз-ӧ нин паськав ручлысь пась косявлӧм йылысь юӧрыс. А кӧч водзджык котӧртіс ю дінӧ. Вӧчис пур да пондіс кывтны. Коді тэ ачыд и кысянь кывтан? Юалӧ сылысь руч. Кутшӧм выль юӧръяс кывлін ветлігмунігад? Кывта ме, шуӧ, ылысь муысь ваысь. Немтор сэтшӧм ыджыд выльторъяс эг кывлы. Сӧмын кывлі, мый кӧч ручӧс нӧйтӧма да сылысь дона пасьсӧ косявлӧма. Ручӧс ещӧ ёнджыка шогӧдіс. Со пӧ ӧд кытчӧдз нин лёк юӧрыд кывсьӧма. Сэсся кайис берегысь, никыльтчис пу улӧ да лундыр сэні куйліс. А кӧчыд сувтіс берегӧ, кайис ягӧ, радысла триньяліс-бриньяліс сэні да муніс узьны аслас гортӧ. Весиг ручӧс видлыны эз кежав. Мӧд лун асывнас кӧч бара пуксис аслас пур вылӧ да пондіс кывтны руч оланінті. Руч петіс берегӧ, аддзис бара пуръяӧс. Коді тэ ачыд и кысянь кывтан? Юалӧ. Кутшӧм выль юӧръяс кывлін ветлігмунігад? Немтор сэтшӧм выль юӧръяс эг кывлы. Сӧмын кывлі, кӧч пӧ ручӧс нӧйтӧма да мича пасьсӧ сылысь косявлӧма. А эн кывлы тэ, юалӧ сылысь руч, кутшӧм лоӧ ӧні руч пасьлӧн доныс? Ручлӧн пасьыс ӧні кӧч пасьысь лоӧ донтӧмджык, шуӧ кӧч. Тадзи став йӧзыс сёрнитӧны. Вывті шог лои ручлы тайӧс кылӧм бӧрын. Бӧрддзис руч, пышйис вӧрӧ да сэксянь эз нин ошйысь. Катша лэбаліс вӧр весьтӧд, катша чукӧрталіс мойд. А тэ шаньга сёйыштӧй да тайӧ мойдсӧ кывзыштӧй. Кань, руч, кӧин да ош. Важӧн олісны-вылісны старик гозъя. Налӧн вӧлі зэв дыш да горш кань. Гӧтырыс и шуӧ стариклы: «Джагӧд либӧ нукытчӧ-кӧ каньтӧ, а то олӧм сы вӧсна абу». Стариклы жаль вӧлі джагӧдны каньӧс. Катӧдіс сійӧс вӧр керкаӧ и колис сэтчӧ. Овмӧдчис кань вӧр пывсянын. Олӧ ӧтнас, жируйтӧ. Ӧтчыд вӧр керка дінӧ локтіс руч. Аддзис каньӧс да и шуӧ: «Кысь тэ и кутшӧм зверь?» «Ме Котапей Котапеевич, став зверьяс вылын начальник». Руч шуӧ: «Менӧ верӧс сайӧ он босьт?» «Босьта, — шуӧ кань, — пондан кӧ менӧ вердны да юктавны». Муніс руч кань сайӧ верӧс сайӧ и нырсӧ лэптӧмӧн вӧрті покаживайтӧ да ошйысьӧ. Вот сылы паныдасис кӧин и юалӧ: «Мый нӧ тэ, ручӧ-чойӧ, сэтшӧм долыда да тшапа ветлӧдлан?» «Ме муні верӧс сайӧ. Мужикӧй менам Котапей Котапеевич, став зверьяс вылас начальник». «Оз-ӧ позь мем аддзӧдлыны Котапей Котапеевичӧс? — шуӧ кӧин. — Либӧ кӧть синпӧлӧн сы вылӧ видзӧдлыны?» «Оз позь, — шуӧ руч. — Сійӧ зэв скӧр. Лёк ру шӧрӧ кӧ веськалан, юртӧ саблянас керыштас». «А тэ висьтав, ручӧ-чойӧ, Котапей Котапеевичыдлы, мый ме, Лупша багатыр, кӧсъя сылы служитны медасьны да бура кутӧ кывзысьны. Ладнӧ, шуӧ руч. Висьтала Котопей Котопеевичлы, мый Лупша-багатыр служитны вӧзйысьӧ. Но сӧмын меж туша вай гӧснеч вылӧ. Мунӧ руч нырсӧ лэптӧмӧн водзӧ да ошйысьӧ. Сылы паныд локтӧ ош. Мый нӧ, ручӧ-чойӧ, сэтшӧм долыда да тшапа ветлӧдлан? Ме муні верӧс сайӧ. Мужикӧй менам Котопей Котопеевич, став зверьяс вылас начальник. Оз-ӧ позь мем аддзӧдлыны Котопей Котопеевичӧс? Шуӧ ош. Либӧ кӧть синпӧлӧн видзӧдлыны сы вылӧ. Оз позь, шуӧ руч. Сійӧ зэв скӧр, лёк ру шӧрӧ кӧ веськалан, юртӧ саблянас керыштас. А тэ висьтав, ручӧ-чойӧ, Котопей Котопеевичыдлы, мый ме, Перша-багатыр, кӧсъя сылы служитны медасьны да бура кута кывзысьны. Ладнӧ, шуӧ руч, висьтала Котопей Котопеичлы, мый Перша-багатыр служитны вӧзйысьӧ. Но сӧмын ӧш туша вай гӧснеч вылӧ. Вот кӧин да ош вайисны кӧсйӧмторъяссӧ. Кӧин ыж туша, а ош ӧш туша. Да пуктісны ӧтилаӧ. Кань оланінсянь неылӧ. Сэсся ыстісны кӧчӧс корны каньӧс да ручӧс. А асьныс дзебсисны. Ош кайис пу йылӧ, а кӧин дзебсис пу вуж улӧ да лыс лапъясӧн вевттьысис. Кань да руч мӧдісны локны, каньлӧн бӧжыс чургӧдчӧма вывлань. Ош аддзӧ сійӧс пу йывсянь да кӧинлы шӧпкӧдӧ вомгор улас. Аддзан, Лупша-вок, ачыс абу и зэв ыджыд, а сабляыс мый кузя, и синъясыс кутшӧм скӧрӧсь. А кӧиныд лыс лапъяснас вевттьысьӧма да нинӧм оз аддзы. Вот кань матыстчис тушаяс дінӧ. Мыйӧн аддзис вежӧ яйтӧ, уськӧдчис сэтчӧ да кутӧ сійӧс нетшкыны. Ачыс мурзӧ да шуалӧ: «Мало, мало». Ош бара шӧпкӧдӧ вомгор улас кӧинлы. Аддзан, Лупша-вок, кутшӧм сійӧ горш. Ӧш тушаыд да ыж тушаыд сылы этша на кажитчӧма. Кылан, шуалӧ: «Мало, мало». Но ӧні миянлы сэсянь бур оз ло. Кӧин кылӧ каньлысь мурзӧмсӧ, но асьсӧ сійӧс оз аддзы. Лыс лапъясӧн вевттьысьӧма да. А сылы зэв окота кӧть эськӧ синпӧвнас видзӧдлыны Котопей Котопеевич вылӧ. Сійӧ ньӧжйӧникӧн пондіс вештавны лыс лапъяссӧ ас вывсьыс. Каньыд кыліс, мый пу дінын кодкӧ кутіс кышӧдчыны. Сійӧ чайтіс, мый сэні шыр котралӧ. Да кыдз тай уськӧдчас лыс лапъяс дінӧ и веськаліс кӧин чужӧм вылӧ. Кӧин чепӧсйис да юртӧг-садьтӧг гортас. Кань ачыс повзис да чепӧсйис пуӧ. Буретш сійӧ пуас, кӧні вӧлі пукалӧ ошкыд. Ош аддзис, мый каньыд сы вылӧ локтӧ, да веськыда пу йывсянь чеччыштіс муӧ. И сэтшӧмӧш нёпкысис, ӧдва и лолыс коли. Коркӧ сэсся та бӧрын ӧтлаасисны ош да кӧин. Тӧлкуйтісны ас костаныс. Тӧдан, Перша-вок, шуӧ кӧин, менсьым Котопей Котопеевичыд муртса став чужӧм кучикӧс эз куль. А менӧ, Лупша-вок, сэтшӧма пыркӧдіс Котопей Котопеевичыд, мый ӧнӧдз на став гыр пытшкӧсӧй висьӧ. Катша по лесу летала, Катша сказки собирала. А вы сказку слушайте да шанежку кушайте. Лиса и зайчата. Жили-поживали два зайчонка. Изголодались они за зиму и решили весной сладкую голанку посадить. Один зайчонок посадил и другой посадил. Взошли голанки, в рост пустились. Радуются зайчата, день и ночь за ними ухаживают. И один поливает, и другой. Один идёт сорняки полоть, и второй за ним. Дружно работают, быстро голанки растут. Прошло время. Стали голанки величиной с солонку. Не терпится зайчатам. Пошли они к соседке-мышке. Помоги решить, не пора ли голландку выкапывать? Не пора, строго говорит мышка. Ждите, когда с бекар чашку вырастут. Да снова меня позовите. Прошло ещё время. Большие стали голландки, с бекар чашку. Зайчата от нетерпения аж подпрыгивают. Побежали соседку-мышку звать. Та померила голландки хвостиком и говорит: «Теперь пора. Только одну я у вас заберу за добрую науку. Думаете, легко умные советы давать?» Жалко зайчатам голландку, да делать нечего. Отдали соседке плату. «Как вырастете ещё, снова меня зовите, — говорит мышка. — Не то без меня голодные останетесь». Вышла зайчатам одна голландка на двоих. Только как её поделить, не знают. Может, ещё кто-нибудь добрый совет даст? Взяли они голландку, пошли пытать знающих. Повстречался им муравей. «Муравейчик, муравей, присоветуй нам доброе. Вырастили мы голландку, а как поделить на двоих, не придумаем». «Хм, а чего тут думать? Садитесь с двух боков и грызите себе». Не понравился зайчатам муравейчиков совет. Разве можно грызть неподелённую голландку? Пошли они дальше. Белку повстречали. «Сестричка Белочка, помоги нам голландку поделить». «Ай, уж чего проще, — говорит Белка. — Один с вершка, другой с корешка грызите, вот и весь делёж». Не послушали зайчата Белку. Пошли других умных искать. Лиса навстречу идёт, песенку мурлычет. «Лиса, лисонька, знаешь ли ты, как голландку поровну поделить?» «Ай, как не знать, это загадка по моей части». Взяла лиса голландку, размахнулась, да как хряпнула ею о пень. Так и развалила на две части. «Ой, неладно ты поделила, — сомневаются зайчата. — Одна половина больше». «Ой, вот уж беда, — усмехается лиса. — Сейчас сравняем». Взяла половину, что побольше, хрум, откусила от неё добрый кус и проглотила. Зайчата снова недовольны. Теперь другая половина больше стала. Лиса хрум, снова отгрызла. А теперь та больше, не унимаются зайчата. Хрум, хрум, лиса еле успевает от обоих кусков откусывать. Наелась досыта, зайчатам два крошечных огрызка подаёт, как две горошины. «Теперь вроде бы одинаковы», — вздохнули зайчата. «Вот и ешьте на здоровье», — засмеялась лиса. «В другой раз снова зовите. Лучше меня никто вам не поделит». И была такова хитрунья.